Ravguangc tuang nthanmei tuang latkaeng, scripture pamei, nthanna palou the, swloumei khatni paloumei tei tuang siam naimei sw di tho twmei tei kumna salou ni the. Sei, mipui nunc tuang group, tu zaymei group ta swsuina salou the. Mipui nunc baihmei nunc guang tun ki dungc tarak tak tak nai pun the. Tun ta ngam kalan sa sei e. Dungc a ai kakhatna zauc bam tuang e. Gay the. Sei aniu khang 2025 tuang November bu tarik 9 hei kumna gayna Ravguangc ruina tiilou ding the. Tingkum khumna, mi tuang tingkum hei sanmei khou luai kan puni the. Aniu societies, church tuang activities gaysi kumna takeilou the. Kumna Sunday school tuang nina gaymei tuang activities program de kumna takeilou the. Sei hei final exam tei ni kumna gayna takeilou ding the. Ravguangc ta thuanc ku e. Aniu taw mi tuang khung ganv khou nina kakai kakai khou thak nina bammei tuang ganv ning the. Kum sini Ravguangc tuang lat tei king sam khang guanglouna bammei guay ta aza thangc rui ni Khrista zanc khou ruina daina thuanc ku e twmei tei kumna salou ni the. Christmas tuang season hei kumna aniu guang the, ngaymei tuang lungning tei aniu khou taw hei kumna mi guayna lungning khou suang kahow thau bam khung the twmei tei kumna lwm gay the. November last week, ramei the December first week pakani tui the, mi tuang Christmas tuang Advent season, pre-celebration, kumna lwmloumei nunc guay ruina Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi tuang kandih ram khou puanc guangloumei tuang, nthuk kanmei tuang khum ngai hei rigunna kumna ngai daina, ngai tan tanna bammei tuang the tingkum pum hei. Kumna sei aniu mei guayna makum samlou dat khang Christmas twmei tuang lam khou aniu tingkum pum ngai tan tanna bam the. Christmas khatni New Year hei kumna sei ni aniu huna khou program kasiamh suina kasiamhlou bam the, ngai tuang chairman, secretary, committees nunc guay ruina samraeng tei swsuina swlouna bam the. Mi tuang ngai hei aniu bumaengh tuang ngai swna, ngai suina ngai diu khou ta aniu tuang lung hei samdalou kho twmei tei kumna aza thangc rui ni kumna salou ni the. Poubauhmei Jisu Khrista tasanmei ganv thangc tei mi tuang kandih ram khou lungc guanglou the twmei tei aniu lwmloumei nunc kaguay ruina lwmmei swna, sarinmei tuang Mary, liusang khou ta, nthan kanmei Mary khou tei Ravguangc Bumaengh ruina kahyloumei khou tei Poubauhmei Jisu Khrista hei mi tuang kandih khou puanc guangmei tuang pary tei kumna aniu tingkum pum hei ni kumna rana kumna guangmei tuang the. Aniu Bible khou zauc e tui thei, Christmas twmei tuang latkaeng ki thu how how mak ni na. Tabui ganv khou ruina mi tu Christmas twmei hei maansei nunc guay ruina, lwmloumei nunc guay ruina ngai thau kan tuang cho. Ram ki thei tarik 25th December khou aniu Christianmei kaguay ruina Christmas tuang tingmik the twna observe swna aniu ngaina bammei tuang the. Kalam mpeyna kha hei debate sw bam gay the. Christmas tuang tingmik hei, hei tingmik nina de, December khou de, January hang de, April hang de bammei ni nai the. Mpeyna kha kandihmei nunc hei kumna argument swna bammei tuang the. Aniu Gregorian calendar gaymei sin the, aniu kandih khou zauc e tw the. Mi tuang calendar theilayna aniu tatna bammei khou 25th December hei Christmas tuang tingmik. Thowkumhmei Julian calendar twmei ni kumna nai the. Mi tuang Julian calendar tuang follow swna zaucna bammei nunc ruina kaniw tuang tarik sak patmei hei Christmas tuang tingmik hei kaniw tuang liturgical observances makhuat pat re tw thei, Gregorian tuang calendar khou le twna zauc da re tw tha, kaniw khang thu January tarik 7 ha Christmas tuang tingmik de twna sak patna ni ngaina bam e. Eastern Orthodox Christians twmei tuang Christianmei tuang phuamling. Thowkumhmei khang Christmas hei April khou ni, tabui khou ni kumna officially kumna ngaina bammei ni na gay the ta tuang e. Kiu thu aniu gaymei kandih khou lungc bammei lwmloumei guay ruina gaymei twmei swmei zaeng ruina 25th December ha ngai bam tuang cho tw thei, 336 AD hei 4th century khou the. Romemei tuang emperor, Romemei tuang emperor guang daihmei ruina Christmas tuang tingmik hei 25th December hei officially swna Poubauhmei Jisu Khrista ruina puanc guangloumei tuang tingmik tei ngai nina the twna declare swloumei tuang. Khatni lwmloumei early church fathers na gay e. Early church fathers hei niw guay ruina makumh the, kakhan the, kakum kaganv hei tabui khou sana puni bo, kaniw ruina lwmmei khou ta, kaniw rui kakhatloumei khou ta, Romemei tuang emperor rui nina 336 AD khou e twna kumna sa, mi hei 4th century khou December 25 hei official swna Christianmei guay ruina ngai nina the twmei hei observe sw kaulou kan tuang the tw tuang e. Heikum twna aniu asei nganvna aniu Zeliangrongmei tuang kandih khou, aniu Rongmei tuang church khou, aniu December 25 hei Christmas tuang ngai hei kumna aniu takeina bammei tuang the. Khoutei kalam mpeyna khat nai e, kiu thu khoutei details na sa mak khe. Kummei kiu thu asei hei duina kha Christmas tuang lam khou aniu makumhmei khou hei, John 3:16. Mi tei John asei tuang scripture text tei 1 tuang 14, John 1:14. Tei Luke chapter 2 verse 10 and 11. Ram tei, tau hei biblical passages Christmas tuang lam khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi tuang kandih ram khou puanc guangmei tuang lam hei kumna Bible khou records loumei hei kumna gayna nai e. Kiu thu asei aniu tuang text tei John tuang 1:14 khou tei kumna makumh zauc kho tw tuang the. Mi tuang John tuang book khou aniu pai tu the. Tamhmei John ruina katuang audience nunc, katuang congregation tu lou khou, thuk nga kamei ruina convey lou nimei tuang message hei thu, Jisu hei tingkauh thangc bammei Ravguangc Nac Mpouh ling de twmei hei tithaylou ni tuang. Ringhmei Ravguangc Nac Mpouh the twmei hei nthukmei tuang lat bam swna John tuang gospel hei kamei hy tuang the. Kumna aniu katuang opening chapter, chapter 1 khou tei zauc e tu the. Verse 1 khou tei aniu pai tei kumna ning e. Thaurey khou latkaeng nai bam khwan e twna kumna sa e. Latkaeng tei Ravguangc khou nai bam khwan e, kumna latkaeng tei Ravguangc khwan e, twna kumna sa tho. John tuang opening statement, kamei rui na hymei ta. Latkaeng tei kumna nai bam khwan the twna kumna sa tho. Mi tuang latkaeng tei Ravguangc khou bam bam khwan the. Ravguangc khou nai bam khwan the. Kumna latkaeng tei Ravguangc khwan e. Kumna kabangc tei kumna pa key e tw tei verse 14 khou ta. Asei text nthanna John rui na verse 1 khou sana bammei tei, kamei rui na dinclou nimei tuang nthukmei tuang lat bam swna, kahu nungc kamlouna bammei tuang lat, meic ganv khatna sini thay makmei tuang lat ta mi tuang pary hei katuang audience, ramh tei congregation khang nthanna saloumei tei mi tuang chapter khou how e tw tuang e. Mi hei aniu maansei swmei kansa khang thu lwm thau lwm guang khang thay mak nga ni bam nuh ding e. Hei hei, mei ning ning a tuang di da twna ni, kakhan panuhmei tuang lat bam ni kumna nai ning e kakhan ni tha. Aniu maansei tuang swn khou kakhan ni the tw tuang e da. Kimi hei Bible Ravguangc tuang lat the twna samei khou tei, katuang Bumaengh Nthanmei rui na kasuloumei khou, inspire swloumei khou tei, hyloumei khou tei, hei hei kalingmei lat the, suai dat makmei lat di the twmei hei aniu lwmlouna, laalouna bammei nunc guay rui na mi khou hei aniu makum pum ganv khou, mi khou hei incarnation, guali guangmei tuang lam hei kumna John rui khou kumna sa the. Guali guangmei, transformation, kalai patmei. Bible khou zauc e tw thei, Jisu hei mi tuang kandih khou, Mary khou rui na puanc guang rap khou tw rui na kamei hei nai tuang ram ge tw tuang hei se. Mary khou rui na puanc guang khou tw rui na kamei hei nai tuang ram mak khe, hei hu thangc pre-existence. Nai bam khwanmeipu de tw sa tuang. Kamei hei nai bam khwanmeipu di the. Ravguangc le twna verse 1 khou tei aniu pai ta hei tei the. Nai bam khwanmeipu tei tingkauh sai ta aniu kanganv sa dat tang ngam mak san hei hei ni tingkauh tuang lam hei. Meic ganv khatna sini detail thaymei mak san the. Tingkauh twmei kiu tabui bam khou bam o, level, third level, second level, first level. Hei tuang idea hei ni nai the. Aniu Bible khou zauc e tei tha. Ravguangc bammei tuang bam, kamei hei ngamparymeipu ding he, tingsaengzaeng naina bammeipu, nai bam khwanmeipu ta, mi tuang kandih launa khou hei kamei hei guang tuang di the. Maansei nunc ta kamei rui na kasiamhna damclou ramei thu mi tuang kandih launa khou hei Ravguangc tuang plan theilayna mi tuang kandih, planet Earth khou hei mission tuang saengluan swna kamei guang tuang the tw tuang e da. Mi guang nimei hei kadat datmei tuang thiak khou Ravguangc rui na plan sw guang kan tuang, aniu maansei rui na ningtang thui makmei tuang. Rav hei ki twna tingpuk thangc rui na sam kai mak ge, kapit tup kai ra mak tuang. Ravguangc tuang plan hei kalam peyna khat nai the khou hei. Maansei, aniu maansei ta normal human being, aniu maansei tuang lwn kahak khou, aniu maansei tuang nature kahak khou kamei hei lungc guang the twmei hei Bible khou record sw the. Maansei the kamei hei 100%. Mi hei nina kahu nungc 2nd 3rd century, 4th century, hei dau tei, Jisu Khrista tuang lam khou mpeyna kha debate sw pi za de, argument swna. Jisu hei thu kamei thu divine being de, kamei thu takumhna maansei sw nuh nina, lwmloumei nunc ding khou ta mpeyna kha. Kiu thu council hei nai Christianmei nunc tuang history khou zauc e tu e tha. Nicene Creed twna kumna sa ning sa hei ni, aniu history of Christianity. Christianmei tuang history lam khou kathai tei hei ni nthukmei tuang council, council khat daihmei ruina decision laaloumei tuang hei na. Mi tuang Nicene Creed ta aniu ni follow swna taw hei takei na bam tuang the. Scripture khou thalayna, mi tuang scripture khou pa pa lana reflect sw kaimei ganv khou, mi tuang implications ram ge thei conclusion kaimei tang ta mi tuang council khou hei kakhan the. John khou hylouna bammei tuang lat bam hei kum tuang, Matthew khou, Mark khou, Church Fathers guay ruina kakhan lana, o kummei tei thu Bible theilayna, Bible tuang teaching theilayna dinhmei thu, Jisu hei kamei hei 100% maansei di ke. Maansei ramh gayna sa nuh mak khe tu tuang, 100% aniu kumhmei di hei tu tuang hei se. Ai kumhmei di hei, nang kumhmei di hei, Jisu hei maansei ling kiu di the. Ki hei khou tei nganv mak khe. Akhatna khou tei kamei hei 100% kamei hei Ravguangc ni di hei tu ta tuang ni. Thowkumhmei khiat nimei khang khiat bam nuhmei tuang lat bam ning the. Jisu hei 100% divine being de hei kamei hei. Ravguangc de twmei affirm sw the. Mi tuang Nicene Creed khou ta problem hei solve sw the. Ma down to generation, asei nganvna aniu mi tuang doctrines ta tat keyna bammei tuang the, lwmmei tuang, aniu Baptistmei tuang doctrine khou nina, Jisu Khrista hei maansei e, khatni Ravguangc nac ling e twmei hei aniu lwmmei the. Kumna Christmas tuang pri hei John khou kumna hyloumei hei, kamei Ravguangc swna bammei khou tei ruina, maansei ling swna kamei hei sa guang the. Verse 14 khou tei kumna pa kan the. Verse 14 khou tei, latkaeng tei meicpumc sa guatna, zauzian khatni nchumhmei padikna aniu pang khou lungclou the. Aniu katik kagunc kapu nac mpouh khatnamei tik gunc how the, twna Bible kum sa the. Latkaeng twna khou kumna sa the. Latkaeng twna sana bammeipu tei, Ravguangc daeng khou bammeipu tei, ataw thu maansei pumc swna guali guang the, kalaina puanc guanglou the. John ruina verse 14 khou kumna thanna hylou the. Kahu nungc Jisu Khrista lungc guang makmei ganv khou, aniu Ravguangc hei rey reyna bammei Ravguangc thu ramh mak khe. Sim simna bammei Ravguangc ramh mak khe. Kamei hei lat kasu ni ra tuang, lat kasu nimeipu di the. Hei na manga duangda nai nimeipu sw tuang Ravguangc hei. Relationship hei kamei hei kasiamh ni tuang. Mi tuang Trinity hei Kapu, Kanac, Bumaengh Nthanmei tuang relationship twna ramhmei ki tho. Kamei rui damcloumei tuang katuang baansiam nunc ti hei kamei nduang ni tuang mi tuang relationship hei nai ni the. Kum zaeng khou rui maansei ta damclou the, paap key the. Israelmei tuang zaat ti hei kamei kapa the. Katuang lat hei, Ravguangc tuang latkaeng hei Israelmei nunc ta kasu tan tana, aniu Bible pai tu the, kasu tan tana guang kan the tu tuang the. Kasumei ki tabui tuang thiak khou kasu guang kan bo tu tiki, Kabangcpu nunc, prophets. Ramh mak ge tei judges. Ravguangc ruina kawloumei nunc, special calling. Ravguangc ruina kawloumei nunc khou tei Ravguangc tuang lat hei Israelmei nac nunc khang, ramei thei, kandih khou lungc a bammei nunc khang, katuang latkaeng hei kasu tan tana, katuang lat hei tiguang e. Kumna taw New Testament tuang ganv guang namei khou, hei tei kumna Ravguangc ruina aniu maansei ta kasumei hei kasu thaek mak khe. Meic ganv khat khou ruina kasu laa lana, prophets khou thay mak khe, guangc nunc khou thay mak khe, judges latzanpou nunc khou thay mak khe. Ravguangc ruina kasu guangmei ta, mi tuang process ta kamei nthaeklou lana mi tuang New Testament tuang zuk khou ta John ruina sana bammei hei, kamei ruina aniu maansei nunc guay ta, katuang bansiam nunc guay ta kamei kasu guangmei hei thow khou cho tw thei, Kanac Pou Jisu Khrista. Kanac Pou kahak ti hei aniu kandih ram khou thau guanglou the. Verse 1 khou sa ding e cho, latkaeng twna sana bammei kiu thow cho tw thei, Ravguangc Jisu Khrista kapumc kahak tei guang the tw tuang the. Ravguangc tuang lat kiu aniu maansei tuang pumc kahak khou kamei hei lungc guanglou the. Aniu maansei tuang struggles ryanramei mpeyna kha nai kandih ram khou lungmei zaeng khou ruina, temptations mpeyna nai, nthiam tiang sanmei, ryanramei, kungmei, maansei tuang ram si, maansei tuang paap ram gay, aniu maansei tuang lam khou kumna aniu study sw e the. Guang tang mak khe, Bible rui sa e Isaiah khou, ganv paloumei mphuam tanamei tuang pheyran khang suang sini tanamei di hei twna kum sa aniu maansei hei. Filthy rags twna English khou samei ta, chumna khat dirty ram khe na ni. English tuang latkaeng khou filthy tw kani tha, kanganv tangmei ram tana mphuammei ta sa tuang e na sa na. Aniu maansei ti hei address na kum sa tuang filthy rags, mphuammei kiu kanganv tang na makmei tuang. Aniu hei paap ruina zinna bam timei tho. Heikumhmei nunc di the. Maansei tuang ryanra kungmei mpeyna nai the. Hei tei Jisu Khrista kamei ni maansei tuang lwn swna guangmei tei, maansei tuang struggles kamei ni ryanra khaeng kan the, dap tari the, kap the, nui the. Mi tei kamei ni akhang guang the. Maansei swna akhang guang kan the, nthiam ting sanmei guang the, akhang the. Ravguangc Bumaengh paan khou ruina rih ngam a, aniu mei guayna khang kamei ruina guangmei tuang purpose ta tina fulfill swlou the. Scripture khou salouna bammei tei fulfill swlou the. Muhzwng hei zumei ruina dinc kasuakloumei tei fulfill swlou the. Kapu pam tei kumna kamei zuan ta dat kan the. Kumna sei 2025 tuang tingkum nina, aram Emmanuel Baptist Church khatni aniu tuang town district khou bammei kaguayna, mi tuang Christmas khang ruina aniu samdalou kho tw tuang the. Christmas tuang tradition hei kumna zauc kei tw the. Taw hei decorations ni sw ding cho, Christmas tree ram tei candle lightings mpeyna kha sw guang kan e. Tabui khou ruina originate sw kan to tiki Germany khou ruina Christmas tree tuang decoration swmei za hei kahow kan tuang e na kum sa ni. Google sw thang ni ni phang tow gay puni ni. Germany khou ruina pat tuang e sa. Eden tuang garden khou Ravguangc ruina tingthay apple salou khou best example. Damsuina damloumei ta Germans mei nunc ruina Christmas ganv khou apple thai hei thaenglou lana decorate sw e twna kum sa. Kumna kaganv kaganv kum guangmei khou light candle ram ki tei bulb hei kumna da lana kaniw hei Christmas tuang season guang e tw e the. Lighting sei kumna chan channa kumna ngai guang kan tuang e twna kumna sa e. Ta gift, Christmas gifting, gift swna kumna exchange. Mi ni Saint Nicholas twmei pu khou ruina, hei pu ruina, lungcsi ryanrana bammei nunc ni 4th century khou rui kum sa de. Kamei ruina kam kam akha lungcsi ryanrana bammei nunc khang katuang zaucgay swna nzianmei tuang lungning tei padikna kamei ruina charity tuang taanv hei lungning daina kumna nkhalouna taanna bammei ti hei church swna phaeng how pui zai. Kumna taanna bammei ti hei gay ding e twna aniu Christmas ganv khou hei ma gift exchange swna bammei hei ni mi tuang credit tiimei hei Saint Nicholas twmei pu khang kumna sana bam e. Heikummei tuang Christmas tuang traditions tau Santa Claus kummei kumna ngaina bung gay e. Santa Claus maeng ta lana mithai rou lana kummei tuang hei kumna Christmas hei kumna ngai guangmei khou kumna kathiak kathiak pat lana kumna ngaina bammei tei aniu details gayna kalam ta kathay mak sini. Aniu Christmas 4th, 5th, 6th century daw kumna ngai guang kamei ta. Kumna 19th century guang datmei ganv khou thu Santa Claus hei, tau companies nunc Coca-Cola tuang company twna kumna sa e ne. Hei niw ruina tina popularize swlou dat tuang de na kumna sa dat di hei ni. Katuang puan ta piu lana ram, bag khat zay lana bammei tuang maeng Santa Claus sw ding so. Kumna mi tuang 19, 20 century guangmei khou Americamei nunc rui, nam tei Westernmei nunc ruina commercialize sw de hei tu e ne. Kumna media khou pat the, gift ti khang ram kate advertise sw the Christmas tuang season hang ta. Kumna commercialize sw lana, Ravguangc khou lwmloumei nunc ni, lwmlou makmei nunc ni Christmas tuang season guang e tu tha hei a khum ngai khat the, Christianmei nunc ruina ngaimei tuang khum ngai the tw lana advertisement sw lana, gift tei zuan lana, khat khat hang tikri lana puat zuanmei nunc ruina kaniw tuang puat set khang nganvna commercialize hei kumna sw dat the twna kumna sa e. Heikum twna kandih kun kathumh padeih khou hei Christmas twmei tuang khum ngai hei aniu Christianmei tuang khum ngai khou thei liangmei sw dat kan tuang. Lwmlou sangmei nunc ni ngai bam. Aniu Christianmei nunc, lwmloumei nunc ni ngai bam. Christmas hei meic guayna ruina kumna ngaina bammei tuang khum ngai khat sw the tw tuang e. Kumna seikum hei ni aniu Christmas hei tabui tuang thiak khou ngai da khou tu. Aniu Bible khou zauc e tu thei, Christmas tuang nthukmei tuang message thu nai hei na. Christmas tuang message kiu thu Ravguangc ruina aniu ta phu guangmei the tw tuang the. Ravguangc ruina aniu ta kasu guangmei tuang khum ngai, kahu lungc kasuna guang kamei ta. The word is God communication to humanity, na kum sa e. Latkaeng twna sana bammeipu tei, kahu nungc ni, muhzwng hei zumei khou sa guang kan the ki thu. Mi tuang, kaganv sarap ram guangmei ganv khou, kana pou, Kahakmei Jisu Khrista khou maansei nunc ta kasuklou diu khang, aniu ta Ravguangc rui na phu guangmei tuang mission ha, Ravguangc le maansei tuang gap naina bammei tei tina pumh ha bridge lou dat khang, connected swlou dat khang, zay kariulou dat khang, Jisu hei guangmei tuang di the nthukmei thu. Lau thuan tuang pri khou ta samei tei kumna, zingmei tuang kandih khou aniu lungc bam tuang di the, zingmei khou katham tana bam tuang, bumaengh tuang mik tei rak pathay mak nga bammei tuang di the aniu kandih khou hei. Ravguangc tabui thangc bam cho twmei aniu guang dat tangc thay mak khe, kabam kazi thay mak khe. Mi tuang paap khou tei maan kani di the, zingmei tuang kandih khou aniu katham ma tatna bammei khou tei Ravguangc Jisu Khrista kamei rui na aniu ta phu guangmei tuang, adaeng khou guang dat tho twna mi tuang kandih khou maansei tuang lulung swna guanlih guangmei tuang incident ha aniu lwmloumei nunc guay rui nthukna ngaina bammei kiu thu, aniu khang new beginning, kathanmei tuang panty, ramh ke thei karanmei tuang panty ta kalouna, than than gaymei tuang panty khou ta, gaanhmei tuang panty khou, zingmei rui na liamlouna bammei ta, gaanhmei tuang panty khou lungc dat diu khang tei Jisu rui na Christmas twna kauna bammei hei guangmei tuang di the. Aniu neihla zaeng gay khang thu kalam kiu thu mpeyna nai chang di the. Kalam kiu thu kamei rui phu guangmei tuang, Ravguangc rui na aniu ta phu guang tuang di the. Kadaeng khou guang dat tho twna, nang ta gulou puni the, ata gulou puni the. Kumna every year tingkum pum aniu Christmas ngaina bammei hei aniu lung lan daina lan bam khang nai ding the. Ravguangc ta thuanc kuna bam khang nai ding the. Every Christmas hei aniu bumaengh tuang panty khou kaluan thau bam khang nai ding the. Kalam kiu thu Ravguangc rui na nang ta kalou khang, ata kalou khang, kana sw khang phu guangmei tuang saengkam di the. Ravguangc tuang ramzian kiu ai nzianmei e twna lianloumei tuang saengkam kiu Christmas hei di the tw tuang the. Kabam kazi thay mak nga ngai hei twna ngaimei tei ramh makmei, tu gay zang gay twmei na party swmei tei ramh makmei, sum mak kha kumna kariu the twna kariumei ramh makmei kiu thu personal, nang tuang atuang panty khou kabaanc nthukmei ta makumhna aniu Christmas hei ngai khang nai ding e twmei tei kaluai dana sei hei nzianmei nunc guayna khou kumna remind lou da tuang the. Kumna Christmas tuang suaihiam tei sei kum ni mi guayna laa khang sw kho, meaningful swmei kabaanc nthukmei ta atuang panty khou nang tuang panty kahi towloumei tuang Christmas tei mei guayna ngai kho twmei tei maansei hei duina kha masaloumei tuang the. Chuloumei guay khou Ravguangc rui siamloumei sw di tho.